Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta nelihin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. I can fly. Nanglitum kadokave aphan isi birta mesen do. Ilitum kadokave penang an ajir keding kachonghong ponding Bikon Tokbi Production ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi klang pon-ik-etlo. Lasi nanglitum kadokave ta labangso lun kanarjan lang pon-ik-e lang pulote alangli channel along humri pon-ikra lang pon-iktha. Nanglitum jongsi alangli channel aphan pini arni anta subscribe pon-ik-e lang pulote kanghon pen subscribe pidun-iktha. Nang lapu-an akangjang, kosonsi tenejilang, ridone ta longle, nang sona raje keme. Nang raje pu-an keme, nang lamchak pu-an kangthir, long athai ave ne so apirthe along. Alangli non aphrang kevangji sitame la-an sose Karbi alunjir kijume mate la-an sose akelangme akelangme Karbi lun kanarjan sonse ponbomji. Nanglitum komat matsi Bikon Tokbi alangli alunjir karju ning chingsam-ik nainailo, comment section along pachini pon-iktha. Video lang mesen pulote video aphan like isi pira, video aphanta share pon-ikra, lapuson thakthak a-video kelang ponlongverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pu-an-ik avelo. Kardom.